Kwabweranso tunkuluja emwe amatchedwa John Kapito ndipotu iyeyu akuntengetsanso chakwera ndi boma la MCP komanso a DPP wadzawa zako pang'ono koma achakwerawo ndi boma lawo ndetu kuwapana kwambiri akunena kuti inu ndi amene mudapangitsa zonena kuti mitengo ya mafuta pano idzikwera ndipo anthu avutike kwambiri. Mudapanga zinthu zoyipa kwambiri osakunyengereranso niya chifukwa cha ndale zanu inuyo inu kumakamba zoti izokhala motani atitu antufetu tili ngongole yoti tibwezetu yokhudzana ndi mafuta yomakwana 1.3 trillion ndipo ngongole iyi idafika pamenepa chifukwa chotina kuti boma basi ulekerera andale umalekerera zinthu nkumaonongeka basi chifukwa chofuna ndithudi kupanga score ndithu politically akuti tikumalembetsa kumachongetsa kuti achita bwino. Tifotokoze bwinobwino zokhala motani. Uyutu John Kapito ndi mkulu wa bungwe lina lomwe limatchedwa kuti Consumers Association of Malawi kama ndipo iyeyu amayankhula pa nkhani zosiyanasiyana zokhudzana ndi mmene mwina mwake mitengo ikukhudzira anthu ogula kuno ku Malawi. Ndiyetu ameneyu wabwera ndi kudzanena kuti dziko lino akuti tili ndi ngongole yonena kuti tipereke ndikuti kwa anthu amene amapanga za mafuta okunja kukaya uko ndalama zomakwana 1.3 trillion chifukwa chonena kuti timakatenga nthawi zina zake mafuta aja pa ngongole osabweza ndalama zija ndi ngongole ija nkumatani nkumaonjezereka timangokamba ngongole yayi tikutenga ngongole za mayiko akunja mwayiona inanso ndi imene zomakwana 1.3 trillion ndipo zimene zizi iye John Kapito akunena kuti izizi ndi zinachita kukonzedwa izi osati kunena kuti chani izizi nchifukwa cha andale athu anakoita kukonza izizi ndipo izizi zapangitsa kunena kuti ndekuti basi mitengo ikhale tani yokwera anakonza motani akunena kuti achakwera ndi boma lawo nthawi imeneja ankakana kukweza mtengo mafuta ati yayi boma la achakwera silikweza mtengo mafuta iyayi ine singakweze mtengo mafuta ndiphinja anthu pokana kukweza mtengo paja anapangisa zonena kuti pano mafuta panopa ndekuti akwere mtengo koopsa komanso ndikuti amakatenga ngongole nthawi imeneja kuti athandizire ndekuti mwina mwake zinthu zikhale ngati zogwira funso ndilonena kuti kusakweza mtengo kwa mafuta ndi zogwirizana bwanji ndikunena kuti mafuta adzikwera mtengo pano komanso ndikunena kuti aijeni kukhale ngongole akunena kuti achakwera amanyamuka ndi zimathankala kuno osati achakwera amayendetsatu komano anthu akatuma anthu kuti akanyamule mafuta kupita kunja ukatenga mafuta aja amakatenga pa mtengo wokwera akabweretsa mu dziko muno mafuta aja amachipitsidwa pa mtengo wotsika ndi mwayiona imene sizonena kuti ndalama zina zakebe zikwena zichoka kwena kwake zolipira ndekuti gapu ina ya mafuta kukwera mtengo kuja ndikukatenga katundu 5,000 ndidzamugulitsa 3,000 ndekuti ndikupanga loss ya 2,000 zomwe tutatho zonena kuti ndikuyenera ndidziyikapobe 2,000 yo ine ndidzichotsa kwina kwake cholinga chonena kuti ndalama ija zikwanabe 5,000 ndikukatengera katundu uja nthawi ina iliyonse mwayiona ndeno 2,000 jamayitenga kutino ndekuti makhalano ya ngongole fakeno ngongole zikutani zikungowonjezereka mwayiona ifo samadziwa zoti pasi paja ndekuti pamayenda zinthu ngati ziti zimenezizi ndiye kuti ndalama ija imangochulukana mpaka nokafika 1.3 trillion mabodza mwangodzuka lero ndi abodza lero mazepulidwe alero ndi abodza magayi mwayiwala zonena kuti tinkaulutsa nkhani how I wish Malawi trains yathu yakalekale ija inalipo sinachotsedwa koma inachotsedwa paja tinkaulutsa nkhani kumenekoko kukunena kuti anthu aku Zambia akuchita kukamba pa maliro kumene kuti yayi mafuta ku Zambia kuno adula tidzitenge ya neba yaochipa tidziyenda ku Malawi kutengako ya neba ankakambatu choncho kunena kuti tidzipita umakatenga mafuta ku Malawi foyona aula kuchipa ku Zambia kuno akudula ankakambatu choncho pa maliro ndi pa maliroto ndipo Ephraim Nkalibanda mtolankhani amene ndimampasa solemu ndi dolo kwambiri wa ku Malawi 24 ku anapezeka zonena kuti anakamenyatu ukavaru kupita ukamenyatu ijeni basi ukapanga investigation ndipo anakapeza magayi amene amabwera dzatenga mafuta kunoko ochoka ku Zambia ankayiro foro kuzota bwana tikuwuzani kuti fewo mafuta wawa
tagula zimajeni zimenezizi zimadramu zonse tazigula kuno ku Malawi ndipo tikazigulitsa ku Zambia tikapanganso profit osati masewera ndipo paboda apo pondo ukadutsa inuyo muonanso mukhale pomwepo mukhale ndinu assistant wangu ondithandizira mukhale pomwepo muone mene lidutsire paboda apo kukadutsa ndithu paboda kungoapatsa ndi kuti anthu apaboda aja kandrama kochepa uja kudutsa ndi mafuta mwayiona imeneyo kusonyeza zonena kuti no mafuta awa amachipa adi kunoku usanena mobisa yayi amachipa ari kuno ku Malawi nthawi imene ija achakwera usati kunena kuti no mafuta awa ankatengedwa mochipa hayi koma makatengedwa modula koma nkudzagulitsidwa mochipa nde kuti no mbali ina ya mafuta yokatengera ndrama yokatengera mafuta achakwera ndi boma lawo amakatenga mwangongole faka ngongole imangowonjezereka inu a DPP nde musone ngati kuti yakusemphani inunso awene kuti zikukhudzanso kaya nanunso kumalowereraponso zandale koma at least we know kuti no a DPP akweza no mafuta aja mtengo ndipo kukwera mtengo kwa mafuta kuku ndichifukwa chonena kuti no akufuna mwina zitakhala ngati tatenga kangongole kaja ndikubweza kuti tidzibalansa osati iwo asadzikapitiriza tenganso mtengo mafuta pa mtengo ochipa nanga magayizi apitirize umakatenga kumadzagulitsanso kuno nde kuti pepani pene I think sizinamveka koma ndimafuna kutanthauza kunena kuti sizoti nde kuti no iwowa apitirize no kutenga no mafuta aja modula kumadzagulitsa mochipa pamulingalire no ngati adzipitiriza be umakatenga mafuta aja uko modula kuno nkuyikabe mitengo yomwe ija yotsika yachakwera ija sizonena kuti no tikapitiriza bende kuti kutenga no ngongole zija mafuta aja pa ngongole ija kumangowonjezereka koma no a DPP zimene anapanga boma lawo akweza mtengo mafuta ndi mukuona no guys zomwe zikuchitika apa I think kunali zinthu ngati zomwe zimasewera koma magayi aja samafuna zamasula bwinobwino zomwe zikuchitika apa tsopano kukwera mtengo kwa mafuta kuja ndipo ati John Kapito akamba zoti mafuta aja akwera mtengo kopya kusiyana ndi mmene zinakakhalira akanakhala zoti aja achina chakwera aja ankapanga zolongosoka ankakagula mafuta aja ndi kumagulitsanso pa mtengo umene akagulira osati no kumagulitsa mochipa kuno zimene zizapangiso zonena kuti no mafuta aja akwezedwe mtengo kwambiri ndi mafuta aja akwera mtengo kwambiri ndipo no izi zikupinja Malawi koma zonsezi ndi zinthu zonena kuti zinakatha kupewedwa foto a DPP aja akatenga mafuta aja modula afuna saziyagulitsa modula safuna zona azagulitsa mochipa cholenga kuti azitenga ngongole kuja iyayi afuna azagulitsa mmene atengera kuja choncho kunonso zizikhala motero komabe akambapo a John Kapitonso zinthu zina zomwe zopatsa chidwi akunena kuti pa mtengo pa mafuta paja mtengo wa mafuta omwe timagulira papampo paja tikapita kukagula mafuta pamakhala pamene pajapa pali kansonkho kenakake kansonkho kameneko cholinga chake sichina sukagulira majeni sukapangira chani sukamwera midoli manduna zikamwere midoli ukaguliranso magalimoto zibwezi nduna umagulira magalimoto zibwezi ayi kandrama kamene kaja ntchito yake ndiyoonetsetsa zonena kuti no misewu yathu ije ikonzedwe ndi kandrama kokozera msewu koma magayizi let's be honest chikuti nalilonse magalimoto agula ndi kuti chani mafuta kandrama kaja kapekero koma ndrama imene zisimakuzidwa msewu let's be honest misewu yathu mwayiona sapita muthali kacheponso chino pompa makamba zonena kuti ndayenda uchoko blantayo zabwera kuno koma sewu mapothole kawo zosakhala bwino kuti ayi mukoze msewu guys mukuona zinthu zidzaro kutero kuti misewu yathu ija ili kale ni ndalama zonena kuti no designated ndithu kunena kuti ndalama izizizi ndizokozera msewu koma ayi ndithu misewu osakonzedwa mapothole zikukumbikatu zimadzenje zimayenje zoti nthawi ya mvula ijeti pakana kapamayera kukhala sosomba nangati nganene bwa zimapothole chonchi mukamayenda magalimoto aja kumangotha machoko pasi paja zosakhala bwino ya ayi tiya nino inu a DPP tapangani zolongosoka ndalama zokozera msewu kakozereni misewu yathu iyi misewu ngati lolongosoka zingathandizire kunena kuti mwina make ngozi zichepe anthu adziyendanso mwachangu ukafika kuja ndekuti mabizinesiso azithamanga koma kuti uyende munthu kumatoti koma ndeyo mtunda uyu iyayi tikufuna kuti titeteze galimotoyo mukuona mmene zilili musitingathamange ayi sizokhazonso iyayi ndalama zakuchitogeti uko chipata chija chili pachingeni ndi paja amati chani zipata zakumeneko zija zimatogeti zija zimene zija zindalama zakenso nzokozera msewu koma sizioneka misewu ngati kuti izikozedwe sizikuoneka ya basically and fix zinthu kumeneko koma a John Kapito I think aita what can we say izisi zomwe akuyankhulazi achita masamu awo bwinobwino tineneno apa osati kunena kuti kukudani inuyo magaya MCP kapena achakwera
live mafuta mmakatenga modula nkudzagulitsa mochipa indi zimata kuoneka ndi anthu aku Zambia akubwera kuno. Uyuyu sizoti wasuta chamba famangano wafunkheza madragi kapiro tazizayankhula izizi kapena wadya ndrama aiso akuyankhula reality. Mafuta ndikuti no ku Zambia madula kuno amapezi kuti akuchipa and ma live zimenezo zinkachitika zomwe zikutanthauza zonena kuti no timakatenga mafuta aja modula koko mmakatenga ngongole mmakatenga pa ngongole and these are the results zina ndi zinazi zinakapeweka zikanakhala zoti nthawi imeneji timagulisana bwinobwino fota anthu analiralira to mafuta atakwera mtengo mukumbukira apa ndi mwati ipa inu a DPP hey mupanga motani mukuononga zinthu dzanzani koma pano bwanji ziziru anthu anavomerezo mtengo wa mafuta ndutso pano tipanga bwanji okay karungu athu tingonkwezako ndi kathu kwacha kubwera sapa ndi kuti no transport ikwezako nkathu kwacha kuti zikwanitsabe kuti kupanga ja zinakakhalanso choncho nthawi imene mukanakhala munatani munakweza mafuta wa mtengo kwayika mmene zimene nakukhalira ayi ndithu inu mpakana pano pati zivutikabe ndi mavuto amene munapanga inu anthu nunso ndi munawawa anyulanso bwanji akuti